iphihletseng palakata ga sekororo ka sekolong se sa Seagotle Secondary School re tlisitse movie wa buka ya o iphihletseng ya go ngwana ke Dr. Lesiba teacher Maphosa wa Phaleng barutwana ba ka mo Seagotle Secondary School ba kopane le barutwana ba go tswa ka Napiadi Secondary School ga mmogo le Makhutle Secondary School ba ka se buka go tla go ipsina ka movie wa buka ya bona ya o iphihletseng ka sebaka se ka phaposithutong go bona gore ba itokonya jwang o iphihletseng Renke amogele batho ka moka ga bona tšatšing la lekgono go tla go ipsina ka drama ya rena ya o iphihletseng re na le ntate teacher Maphosa ke bona mongwadi wa buka ye ya o iphihletseng motšea diswantšho le mmona o mo ke ntate Maredi baeng ba rena mo re na le bana ba sekolo ke nagana re ba ka no emiša matsogo bana ba Seagotle bana ba Napiadi le bona le ka emiša matsogo ba le bona re na le bana ba ngwana Makhutle re na le mmemmogale tšhere wa Napiadi ntate Mathega morutlisi wa Sepedi ntate Shai halala Seagotle bona Makhutle Napiadi halala rena re twa go ba lenyego training and project ke rena ba o e leng gore re letlišeditše bubuye ya o iphihletseng nna ke papa go ramarang ka moga janese mogoda di-teacher wa ga Maphosa wa Phaleng lenyego la manyoko ke tshepa gore le ditsena ka movie wa o iphihletseng na bukwana ya o iphihletseng le a e rata e tsena ka bomakulela e tsena ka bodiboni e tsena ka bobenjamene rata o ditsekiša gore movie wo ke wona wa mathomo wa dipadi tša Sesotho sa Leboa wa Sepedi ka fawe le matlhatsukuru ka baka la gore le ba bangwe ba dira history ya tšwelepele ye e kgolokgolo e phe matsogo nna ka padi ya o iphihletseng ke ithutile tše dintši mo go tswa mo go yone ke ithutile gore ngwana wa sekolo o swanetse gore a gotlelele sekolo jalo ka re bue ke moka motho ga go sena go bangame jalo ka makhunelo gobane tšhelete ya gago e tlo lefelela mo lefeleng nna ka puko ke ithutile gore motho o mo le mo tshwanetse go ba le kgotlelelo le ge o ka ga tshwana le mathata afe goba afe o tshwanetse go phela o ile kgotlelelo mo bophelong gape ka ithuta le gore o tshwanetse o be le maikarabelo o seka feletsa o tshwane le sarinki o rata tšhelete mo bophelong ka re mafelelong o tlo feletsa o tsene mathateng a nna ke ithutile gore ke tshwanetse go kgotelela sekolo le ge go ka ba le mathata mapheko ke no kgotelela le ge baka le ka diferefere ka moka ke no kgotelela ke segolo kore ke ta ke rutlege le nna ngwana ka taro a tshwane le papang ke ithutile gore motho o santse go ba le phišagelo bophelong gobane ge o ena le phišagelo go ba le dilo tše tlhwatlhwa tšeo ka di phišagelago le go ba le maikemišetšo bophelong o feleletša o atlegile dilo tšeo o nyakago go diaga ke ithutile tše dintšhi go tshwana le ge tiragatšo e fela go tsena ye nngwe ke be ke sa kwešiše magareng ga tšwelelo le kgwelelo bjale ba kgone go ntlhalošetša ka kgona go tseba phapano magareng ga tšona gobane di bonala e le selo se teng ke morutiši Mathega barutwana ba rena ba ithutile tše dintšhi barutwana ge ba bala ba sa bone ga se gantši ba kwešiša le kgono le ba badile pukana ya o iphihletseng ebile ba bone gape le yona movie goba film ya o iphihletseng re a kgolofela ebile re tshepa gore mafelelong a ngwaga dipoelo tša dikolo tše pedi tše tharo e le go Napiadi Seagotle le ngwana Makhutle e tla ba tšeo di kgahlišago o ke Mojela ke morutiši wa Seagotle Secondary School go bona go botse go feta go kwa motho selo seo se bonago o ka sa se lebala ke ka baka le bonago bana ba bantši di-drama tše ba di lebelelago bo skim jam ba kgona go no di opela bjale le rena ke ka baka leo re rego o iphihletseng ge re e bone
a gone ka mokgwa e le gore bana ba ka se opele bona ba e le gore ba diragatša drama e ba tla labobedi mo go rena go šala re ba bitša labobedi ke gore ngwagong o fetilego ka baka la gore bana ba rena ba e bone ba ile ba tswelela gabotse mo ditlhatlhobong tša mafelelo a ngwaga ke ka baka le le bona re ba biditše gape re a kgona go bona gore e na le mogola kudu mo baneng ba rena. School!